La Haute-Savoie est un terrain de jeu magnifique pour tout ce qui est activité aquatique. Notamment, elle dispose de grands lacs alpins, de rivières, de nombreuses piscines. Toutes les activités autour de l'eau présentent des risques qui peuvent être amenés à des accidents dramatiques et parfois même fatals. Le principal risque, c'est la différence de température entre le bain de soleil que l'on aurait pris à l'extérieur sur la plage et la température de l'eau, de se baigner dans sur un site aménagé qui est prévu pour et qui est surveillé. La particularité pour les enfants, c'est leur insouciance, leur envie de jouer et ils ne regardent pas toujours s'ils sont surveillés, et ce qui demande une vigilance accrue de la part des parents. Ne jamais laisser un enfant se baigner seul. Si vous mettez des dispositifs de sécurité à vos enfants, type brassard ou bouée, vérifiez bien qu'ils soient à la norme CE. Alors tout ce qui est rivière et torrent reste des sites naturels qui sont dangereux. Il ne faut pas s'aventurer dans les lits des rivières sans connaître les risques et sans s'être informé auparavant des sites éventuellement aménagés pour ces activités. En cas d'activité comme l'hydrospeed, le rafting, le canyoning, il faut toujours s'accompagner de professionnels. Nos rivières peuvent avoir une montée des eaux soudaine, puisqu'elles sont souvent régulées par barrage. Le département a malheureusement connu ces dernières années plusieurs accidents dramatiques en rivière. En piscine privée, il est important de retirer les échelles quand vous ne surveillez pas la baignade, de retirer les jouets, tout jouet qui pourrait être à l'intérieur de la piscine et qui pourrait attirer les plus jeunes en cas d'inattention de votre part. Et toute piscine doit disposer d'un dispositif de sécurité qui empêche son accès ou alors qui alarme en cas de chute dans l'eau. Les sapeurs-pompiers de la Haute-Savoie vous souhaitent un bon été, une bonne période estivale, de bonnes baignades en respectant les règles de sécurité.